kalang lang anhte gaw tinang hpe n hkru ai hku maw ai majaw, tinang tsinyam jam jau hkrum mat wa shaloi, dai maw ni hpe masin nsi wa u tik tik nna mara n dat ya lu ai lam ni anhte hta byin ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng Hkristu hta ngwipyaw nga u ga. Jahpawt manap ai Karai Kasang mungga hpe anhte rau sha hkam la lu na matu, mungga ga baw hpe, masha a n hkru ai hpe kaja ai hku shabyin ai Karai Kasang ngu nna jaw da nngai re. Chyum laika hpe hti na re. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 50 kaji 20, nanhte ngai hpe n hkru ai hku gaw maw myit dai. Rai timung, dai ni nanhte mu lu nga ai hte maren, masha law law hpe asak jahkrung na matu, Karai Kasang dai hpe kaja ai hku maw dat nu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw ba 50, kaji 20 hta e, Yawsep shi kahpu ni hpe tsun ai ga gaw, ga shaka ningnan hta e, Roma laika daw kaba 8 kaji 28 hte bung nga ai re. Dai hta e, Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu mara yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai, nga nna tsun da nga ai re. Chye na ai hkawn hkrang ai nyan hte yu ga nga yang gaw, anhte hta byin wa ai numdaw numdan ni, tsinyam ni hpe lachyum htai ai shaloi, ndai gaw masha a maw ai majaw, nye ntsa n hkru ai hku byin sai ngu na htai la na zawn gaw rai nga ai. Rai timung, Yawsep gaw shi kahpu ni hpe tsun ai gaw, nanhte gaw ngai hpe n hkru ai hku myit ai rai timung, dai amu hpe Karai Kasang gaw mai kaja lam shabyin sai, nga nna shi kahpu ni hpe tsun ai re. Yawsep gaw kanu yan kawa awn ai kasha rai nga ai, rai timung, kahpu ni a nju ndawng hkam la ai. Dai majaw shi gaw asak 17 ning sha naw rai yang, maigan mungdan de dut sha hkrum sai re. Dai kaw shi bawng dung htawng rawng ai mung shi hkrum sai re. Asak 30 ning hta e mayam prat kaw na mung, htawng kaw na mung shi lawt nna, mungdan a mungdu aya hpe shi bai lu la ai. Shi bai lu la ai shaloi, shi kahpu ni hte shi dum nta masha ni yawng hpe hkye la na matu, amu bungli hpe shi galaw lu ai re. Dai majaw shi gaw, shi a tsinyam tsindam lai wa sai aten na ni hpe bai myit dat yu shaloi, ndai ningmut n prai ai matai htang mayu ai myit, dai hte shi gaw lachyum n htai la sha, nye kahpu ni n hkru ai hku galaw ai amu gaw, Karai Kasang gaw nye ntsa hta kaja ai amu hku na galai na shabyin ya sai ngu na yin la ai majaw, shi hpe n hkru ai hku maw ai ni hpe mung mara dat ya lu ai hpe mu lu ai re. Shi kahpu ni hpe shi tsun ai, ndai gaw mai kaja lam byin sai majaw, ya nanhte sakse mung nanhte mu sai, tatut mung nanhte hkam sha sai, nga na tsun ai re. Masha ni tinang a ntsa n hkru ai hku galaw na hpe anhte gaw grai hkrit tsang chye ai. Kalang marang, tinang hpe n hkru ai hku maw ai amu hpe tinang hta hkap shingla na, hkap shingdang kau na, anhte hta n jin ai, shing n rai anhte n dang di ai, shing n rai anhte hta dai n hkru ai hku maw ai wa hta atsam n nga ai, anhte hta byin chye ai. Dai re ai majaw gaw, shi ngai hpe dai hku galaw ai majaw, ngai ndai zawn hkrum sha na rai sai, ngu na anhte myit tsang ai ni anhte hta byin chye ga ai re. Chyum laika hta e, Sharung Shayawt laika daw kaba 3 kaji 27, 31, 32 hta kaning nga a ta nga yang, masha wa gaw brang ram prat e kan dang hpai na mai kaja nga ai. Kaning rai nme law, Madu gaw tut nawng kau da ai n rai. Shi yawn hkyen jahkrum timung, shi n gaw n wai myit law htam nga ai hte maren, shi matsan naw dum na ra ai, nga ai. Yawsep a tsinyam gaw shi hpe mungdu shatai na matu, shi tawt lai ai, shi htai ra ai san poi re hku re. Dai tsinyam hpe shi lai ai shaloi gaw, shi gaw mungdu aya hpe lu la ai. Kalang lang anhte gaw tinang hpe n hkru ai hku maw ai majaw, tinang tsinyam jam jau hkrum mat wa shaloi, dai maw ni hpe masin nsi wa u tik tik nna mara n dat ya lu ai lam ni anhte hta byin ai. Dai majaw anhte bai rawt tsap lu na matu, anhte jan rai bai gaw gap na matu, anhte hta grai hpang hkrat mat ai zawn re ai ni anhte hta byin chye ai. Dai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni, anhte shinggyim masha n hkru ai amu hpe, nat a n hkru ai amu hpe anhte hkrit chye ga ai, hkrit mung hkrit na zawn mung rai nga ga ai re. Anhte n lu shingdang ai majaw, anhte tau hkrau n lu hkyen kau ai majaw, anhte n lu shagrawt kau ai majaw, tinang hta mung, tinang dinghku hta mung, tinang a nhpung nhpawng hta mung, n hkru ai amu du ai a majaw, tsinyam tsindam hkrum jang, Karai Kasang gaw ndai hpe htawm hpang de tinang a matu kaja ai amu gale nna, galai nna, shabyin lu ai Karai Kasang re ngu hpe anhte kamsham na matu rai nga ai. Tsinyam hkrum ai ahkying aten ladaw hta e, dai tsinyam ni hpe kaja ai hku shabyin ya lu ai Karai Kasang hta tut e kamhpa manoi manat nga ga law, ngu na mungga hte n-gun jaw dat lu nngai re. Chyeju kaba sai, ngwi pyaw nga u ga.